Abangaki abantu labaligcina livi laNkulunkulu kudzimate kube sekupheleni. Labalishumayelako balishumayela bentela ukuthi isikhathi sifinele kodwa Abalungisiseki. Those types of Christians banamhlanje abakholwa kahle banganazinto zabo. Musa wakhe. Ngiyabingelela egameni likaJesu Kristu. Bingelela Moya loNgcwele lokhona phakathi kwethu. Ngehle ngibingelele umholi wabantu abasha babebhekiswa. Bingelele tinceku taNkulunkulu, tinsizwa netintombi egameni laJesu Kristu ngoba le nsizwa leme ngaphambi kwenu yakaNkambule isibongo sayo. Igama layo u-Ernest mlekelelwe uJesu bazalwane. Isindzisiwe, praise to God. Ngandlula bazalwane kuleveli yekusindziswa ngaphenduka. Praise to Jesus. Ngiphenduka bazalwane ngilive but ngithi ngihamba naNkulunkulu. Praise to God. Ngiyajola bazalwane ngilive nasemtimbeni wami. Praise to God. Hallelujah bazalwane. Kodwa wafika Jesu nemusa wakhe. Praise to God. Umusa wakhe longashiyani. Umusa wakhe lothatha umuntu ayinto legcolile amhlobise. Praise to Jesus. Ngiqinisele ke bazalwane kuyiphila impilo yevangeli. Praise to God. Hallelujah. Ningalingisi istroyi ngelindani. Lesigidza sitshakadvule ngembekiso size sijuluke kube kungalandwa nemavasi lapho ahlutwe egameni likaJesu. But ekugcineni asiye honeymoon. Praise to God. Nami ngingaba lide bazalwane kumkhonta uNkulunkulu but ekugcineni. Haleluya. Ngawuthula sifundo bazalwane. Ngifuna sikhulume kafushane ngeke ngithathe isikhathi leside. Kodwa ngifuna ukukhuluma lokule moya waNkulunkulu akubekile emoyeni wami. Egameni lika Jesu praise to Jesus. Ngicela siye encwadini yaLuka praise to Jesus. Hallelujah. Amen. Encwadini yaLuka 6 lomunye angivulele Psalms 61 afunze verse number 2 kulo Luka 6 angifunzele verse 46 to 49. Luka 6 verse 49. Verse 46 to 49. Bakhi betindlu lababili. Ningibitelani ukuthi Nkosi Nkosi nibe ningendi lenginitshela kona. Wonke lota kimi eve emavi ami awele. Nginitshela ukuthi ufanana nani. Wonke umuntu lota kimi eve emavi ami awele. Ngitanitshela ukuthi ufanana nani. Ufanana nemuntfu lowakha indlu, wemba washona, wase wakha sisekelo edvwaleni. Emanti netikhukhula kwagcwala kwaphuphuma emfuleni, kwetama kuyikhukhula lendlu. Kodvwa ayizange inyakate, ngobe yayakheke kahle la edvwaleni. Kodvwa lona lova emavi ami angaweli, ufanana nemuntfu lowakha indlu yakhe esihlabatsini. Ngaphandle kwekubeka sisekelo. Yatsi nase ishaya ngemanti netikhukhula, yasheshe yawa. Yeka kubhidlika kwayo, kwaba kukhulu. Kwaba kukhulu kakhulu. Psalms 61 verse number 2. Ngeke nguye yedvwa lolidvwala lami nensindziso yami nencaba yami. Ngeke ngishukunyiswe. Kuyawuze kube ngunini? Kuyawuze kube ngunini? Ngunini? Ngidumela. Kuyawuze kube ngunini? Ngidumela le ndvodza nine nonke kuze niyibulale injengelubondza lolutshekele kuwa nanjengelutsango loludzilikako. Psalms 61 verse 2. Ngikhala kuwe Ngikhashane emajukujukwini emhlaba, ngesikhatsi inhlitiyo yami idzangile. Ngiholele edvwaleni leliphakeme kakhulu kunami. Sibongile sisi. Siyalibonga Nkulunkulu livi lakho ekuseni egameni laJesu lotile ngalo kutewusifundzisa intsandvo yakho. Siyalamukela Nkulunkulu ukuthi kuhlale enhlitiyweni yethu futhi lomunye lobhalako enhlitiyweni yami livi lakho ngiyawulondza kute ngingoni kulo. Sisite Nkulunkulu silamukele silondze bese siyalela inceku yakho Nkulunkulu yisite ikhiphe konke lokubekile enhlitiyweni yakhe ngekuthembeka konke nangekwesaba wena hayi thine egameni laJesu Kristu lutawubuya masinyane. Amen. Amen. Praise to Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. Haleluya bazalwane. La sifundza khona sithola ebakhi lababili. Praise to Jesus. Amen. Sithola ebakhi lababili sihloko lemilabe ekhulumela phasi kwaso sithi have a foundation. Yeah. Yiba nesisekelo. Nawumuntu lomusha yiba nesisekelo. Praise to Jesus. Amen. Uthi Jesu ningibitelani nithi Nkosi Nkosi. Praise to God. Kodwa anilende livi lami. Ngoba lova emavi ami awele ndanitshela ukuthi ufanana nani. Ufanana nendoda legubhe kwashona. Yabese seyakha sisekelo a foundation. And we know ukuthi bazalwane uma kugujwa i-foundation nemetiso igujwa kube sekufakwa ematshe phakathi. Kwayo. Praise to God. Lidzaba libuya ngetulu, but kuqala yini bazalwane phasi? Praise to God. Hallelujah. Uthi lo mbhali ayizange seyiwe lendlu ngoba beyisekelwe ludvwala. Beyisekelwe kulamatshe lalaphasi kwayo. Beyisekelwe kulokuthi imbe yashona bazalwane. Sisekelo sayo nokulingane sishone phasi. Sisemajukujukwini. Praise to God. Siyakwemukela inceka kaNkulunkulu. Hallelujah. Kodwa lona lothina keva emavi aNkulunkulu angaweni ufanana nendvodza leyakha indlu yayo esihlabathini. Praise to God. For an example bazalwane na ungabuka emakhaya la sihlala khona. Nyalo njengoba kutashisa ncekulingana. Kutawuba netigezelo tatemporary. Uyowakha umuntu isigezelo setitini ncekulingana. Kungabi nefoundation. Utatsi lofuna neva emanti ashisa phuma zuphe afune kubamba letitini tiphume tente njani bazalwane tiwe ngoba atinasisekelo. Uthi lo mbhali kufika tikhukhula. Those are challenges. Kufika imimoya. Those are troubles. But lo muntu lesisekelo sakhe sakhiwe sajula noma kufika onke lama seasons uba able kuphinde eme andlule onke lama challenges andlule onke lama seasons but lona longenasisekelo noma lona lowakhile nje wabeka indlu yakhe akasurvive lize lithi leli laNkulunkulu maye kuwa kwayo kukhulu kakhulu. Jesus. Siyini isisekelo sakho? Sinjani isisekelo sakho? La wakhe khona sisekelo sakho singiso yini? Nakutawufika imvula itawuma lendlu longiyo yini? Lesisekelo lokuso nakufika tinkinga ngokulomusha itawukhona yini lendlu kumelana nalama seasons? Uthi Davide ngikhala kuwe ngisemajukujukwini. Ngikhalela ukuthi umbeke edvaleni leliphakeme kunami. Who is the rock? Is Christ Jesus. Akekho nomunye bazalwane. Sikhuluma ngaJesu lelidvala lelilo. Praise to God. Sikhuluma ngaJesu bazalwane lelidvala. Athi nakabhala umbhalo livi laNkulunkulu niyawube sesenifana naye. Athi lani wabakhi kodwa namhla senisisekelo sendlu sebandla. Ngikhuluma ngaJesu mina. Sibantu labasha namhlanje ngicela kutawuletha sisekelo lesinguJesu. Ngoba umuntu nakakhe kuso noma kufika ini empilweni yakhe akajabhi. Leli laNkulunkulu ngelingane alikufihli lithi kuyafika likhukhula. Iyafika imimoya. Kuyafika konke but nangabe lo muntu ake sisekelo sakhe silesiqinile sashona phasi uyakhona kusurvive. Praise to God. Hallelujah bazalwane. Mafani nesigezelo sasemakhaya lelesitawuba khona nyalo for temporary. Ngiyacela mntaka baba. Ngoba leso sigezelo leso siwa kabuhlungu. Lomnye mhlambe naleti tini kuthi nakuna kunemoya ncelinda nakuna imvula lakhathi esigezelweni tijika leti tini tigcobe yena ngoba kunasisekelo. Angikwati yini lodzingako. But ungayithola nawungaba kulesi sekelo lesikuKristu. Sisekelo lesingiso baba. Nikhona abantu kaNkulunkulu. Sisekelo lesingeke sesitanataniswe. Haleluya. Nikhona abantu kaNkulunkulu. Leli vili liveta bazalwane ukuthi iyashona lendzawo. Ugubhela umuntu wemba ngekumetiso. Haleluya. Sukumile sibanda kaNkulunkulu. Ngilethe indaba yesisekelo. Praise to God. Funa kuthandaza nebandla laNkulunkulu sukumile simile ngetinyawo lethu. Kuloko bazalwane kuletsile. Ngilethe sisekelo asikho lesinye bazalwane. Umuntu lomusha impilo yakhe nakatibambele uyayidlaphatisa. Kodwa nakangayithatha impilo yakhe ayibeke kulesisekelo lesingiso nokutathi kufika konke praise to God. Amen. Aze athi Paul abalekela tinkanuko tebusha. Angeke wakhona ukuthi balekela ungekho esisekelweni lesiright. But utawukhona ukuthi balekela nawutikwe sisekelo lesingiso mbamba. Sisekelo lesiqinile. Wakhe njani? Ngiyabona mina usesisekelweni. But lesisekelo sakho ngilesinjani? Akusiso lelesisesanini na? Leli tathi nakufika konke kubhubha kwakho kube kukhulu. Emadimoni naSathane bashaya itandla bathi simfolile. But namhlanje lethe sisekelo lesinguJesu. Ngaphandle kwaJesu impilo ayisilutho. Ungaba nabo konke but nawungana Jesu ufile uphila. Impilo yomuntu omusha isekeliswa nguJesu. Aphile umuntu omusha kwangathi akunankinga ngoba kunesisekelo lesingiso. Athi lo mbhalo livi laNkulunkulu netinsizwa tiyaphela emandla ncebo. Nalabasha bayawa nekuwa. Kodwa labo the foundation labo lababethembako bayaphiwa amandla. Amen. Meaning laba lababeke ifoundation yabo yaba nguJesu bayaphiwa amandla. Babe sebayakhuphuka njengadikosi. Praise to God. Ngilethe Jesu empilweni yakho. Anandzaba epinani sebashayele tandla bathi ukwenta kahle konke but nawe na Jesu ufile uphila. Baze bayakuvuma bathi usikhokho nawubhuti nangabe umsesi bathi sebenza ngeni wena kahle but nawe na Jesu ufile uphila. Ngilethe isisekelo lesiJesu. Sisekelo lesikwati kuyigcina insizwa siphahlale netula lehli. Sisekelo lesikwati kugcina intombi ihlale nentombi. Uthi Davide ngiphakamisele ngibeke edvwaleni eliphakeme kunawo. Ngoba angeke nize ngikhone bazalwane nangabe nisedvwaleni lelisetulu kunami angeke ngikhone kwehla la ubeke khona Nkosi. Angeke ngikhone kwehla nanoma ngabe sekufika waphe ama challenges but angeke ngikhone kwehla ngoba ungibeke edvwaleni lekutulu kunami. Ungibeke endaweni lephakeme uNkulunkulu angeke ngikhone kwehla. Dala baba ungafani nale ndvodza leyayilibele yabeka ifoundation tikwesakhe. Lithi leli laNkulunkulu kubhubha kwayo kwaba kukhulu. Dala. Kubhubha kwakho kuyawuba kukhulu. Ngilethe Jesu nami. Awufuni wena. Uyababona bayahamba bayashumayela bayakwenta konke. Namhlanje ngasaba nguwe. Kuphela na ungathatha lesisekelo. Praise to God. Uthi lomnye ngiyafuna kuyithatha le ndlela manje bosibani bahlulekile hey bosibani angeke ubathi kwekuthi foundation yabo benjani wena mina namhla ngilethe Jesu le foundation lengiyo baba lo ndawo thina wakhe kuyo ngemlindana ngeke kuze kwenteke lutho bayakusongela phathaneke sekuze kwenteke lutho ngoba utibe foundation lengiyo Sesithandaza. Angathi ukuthi ngibani lengikhuluma nayo. Nceke kaNkulunkulu isatawuta ngaphambili. Tawuthandaza nebandla. Bongeke utendele yini favor wena. Uvune kubanjwa uJesu. Wena ungabambi yena. Uvune kubanjwa livangeli. Wena ungabambi lona. Yini indzaba ngithi wena ungabambi lona? Ngoba nasetishaya ngekulindane nasekufika ema-challenges utawuyekela. But nawubanjwe ngilo utawuphikelela uqhubeke. Nawubanjwe Jesu utawukhona kuphikelela. Nanoma ngabe sewuyeva enyameni yakho ukuthi yekela. But nawubanjwe Jesu ngekulindane utawukhona kuphikelela. Nangu Jesu le foundation. Nangu Jesu lo nguye namhlanje. Amfuni mina isihlobo sami. Sesithandaza nje awufuni yini wena Jesu? Awufuni yini wena Jesu? Kunini uyi-church goer? Kunini u-attend ama-youth services? Kunini uzila nabantu abasha nakunetinkonzo tebantu labasha uyazila nabo bathi ute le foundation. Kunini uliva livi laNkulunkulu ulilalela but kute le foundation. Kulethi foundation lengiyo namhla lenguJesu. I-foundation lekwathi kumgcina umuntu. Umuntu lomusha azaphumelela. Kulethe yona namuhla. Nceku yaNkulunkulu babe netiso. Cela ute ngaphambili nceku yaNkulunkulu tewuthandaza nebaba. Ngiphakamile senkosi uJesu ngizongezela mina Nkulunkulu angifuni angifuni lesisha, konke kwakho kutawuhamba kahle. Yindzaba uplanile kwakha kwakho, waplanela Jesu, wakhela kuJesu, ngoba kuJesu kunemandla. KuJesu uthi Davide ngihlala kuwe. Ngikhalela wena uthi ngakhele edwaleni kuwe. Lalelani bantu abasha. Kungenteka uliva leli viki kwekugcina leli. Angikuthusi futhi angithuseli. Kodwa kunento lokufanele uyithathe lesinqumo. Ukuthi ufuna kwakhela u-boyfriend noma ufuna kwakhela abangani noma ufuna kwakhela eduke mjolo noma ufuna kwakhela eduke amawiki ngoba kunebantu labakhela eduke amawiki kulezi nsuku. Nakathele amawiki nje umuntu uzotshela ukuthi uphelele lapho kanti akakho ukwakhela esihogweni. Ngiyamthanda lomake labasengakheni bengakheni bengispa. Lithi kwabulawa emadodana. Lithi bawahenga. Lithi bantu abayekile bathi no. Ngeke ngathula. Ngitakohlala edwaleni. Ngiphume ngibungane ngoba edwaleni kunemandla. Ngicela umuntu omusha mina athi hhayi ngiyabona ukuthi la ngakhe khona ngisesihlabathini. Impilo yami nje umfana ngathi ngiyawa. Ngiyabonga sisi. Mina inkinga yami umfana nje ngathi ukhuluma amagama ngiyawa. Ngifuna insizwa lentawakela edwaleni lentawuthi inkinga yami ngingabona isiketi esifishane ngiyakhupha ngibhebhekele ngenxa yesiketi ngifuna kwakhela kusibakahle sewukhona lothethe situma hayi ngifuna kwakhela kule dwala angifuni ukuyena mntakababa mntana wethu wakhele kahle nawakhele kusimakathe ngoba kusimakathe kunekuphelela konke. Hayi, siyabonga Nkulunkulu. Athi bona nakabhala njengemakhi lomqwephesha. Hayi, sifuna abantu labasha labaoqwephesha. Uthi nganikwa iplani kwathiwa ngakhe uthi ngabeka sisekelo. Uthi bonke labakhela nangesisekelo abaqaphele ukuthi bakhanjani. Ukwakhelela WhatsApp sonke utawuphelela emjolweni ngoba WhatsApp ugcwele emadoda lamaningi nema-girlfriend lamaningi. Uma wakhela Facebook sorry utawuphelela ka-Facebook ngoba ka-Facebook ugcwele ama-boyfriend nema-girlfriend lamaningi. Kodwa sifuna abantu abatawuphila kusimakathe. Bathi sile sesiyakha asifuni ukuyakathiswa sikhukhula engewenesi. Uthi wena lemakhaya thina elokishini sithe indzawo ephela sigezela kulamashawa sigcwele abantu abadla asidlule lashisayo ngoba sesihlelo kuyashisa. Kodwa lemakhaya sibeka lemikhukhu lenganasisekelo kuthi kuyakhamuka umoya kuwe. Setiwile letitini setigcobe tinkukhu asale sitivusa futhi. Sifuna abantu labatawakhela kulelibhala basabakhela lakulelibhala bathi sisekelo sethu Nkulunkulu Jesu. Endaweni ngoba Jesu uyabuya. Ungabuya ufuna abantu labasesisekelweni esikhulu. Lento uvumelane ngiyolala inkinga lenye ilanga ngifuna kuhamba nemali lebathandzako ngathi nasengifuna kuhamba kule makhathu bathi sorry asihambi nebantu abafana nawe. Lobuhlungu lengakuva ngilokutawuvuka kuwe uma Jesu abuya ngoba unakufuna kuhamba naye asisori akwati uthi ngoba sebentiso bebashumayela ngisukume ngiyite phambili asisori hambe usebenzela lapho usebenzela khona. Sidinga abantu abasha bathatha a bold step. Ngeke wakhona ngemandla akho ngokusha kodwa ngemandla.